tha̱a̱ŋ kiɛ nhɔk. Mal mi gɔaa kɛ ruacdä ca ya nhɔk a kɛɛliw ɛ. Bia runi jɛ. Ruacdä ruac mi ca nhɔk a kɛɛliw. Ca guut ɛ nhɔk jɛ kɛɛliw. La tha̱a̱n ɛ wa lo̱k ɛ tha̱a̱n a. A kɛ kui̱c ɛmɔ kɛ ɣän ciɛn bä kä media bä ban plini yɛ bi lɔcdun kulɛ tɛɛth kɛ ɣöö bä kula liakä ni ti guey nɔ ciɛn dee ŋi̱i̱c na kä media. Ɛn ɣöö lɛ wɛɛth bä kula lat ɛn ɣöö bi lɔ yɛn ku to̱k kula dɔl. Ɛmäni mi dee yɛ lueek kɛ jɛ ciɛn yɛ lueek, ɛmäni mi dee yɛ näk ca lar. Nɔ thilɛ jɛ ruac ɛmɔ. Ɛ jɛ. Mëë ci ŋuɛn cɛ jiɛɛn ci Riek Bim ben. Thank you, thank you, Di Jango. Riek Bim cɛ wec ben jak kɔc. Riek Bim cɛ mal, cɛ rial kä mal mi gɔaa, yäŋ ram mi gak kɛ ram mi kä Bentiu. Ca Riek Bim, ca bɛ lo̱k. Ŋuɛn ëë ci raan waŋ. Mëë ci raan waŋ, cɛ raan waŋ cäŋ däär. A guic kɔn diaal, cu lɔcdan jiääk ŋuɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w lɔcdɛ jiääk. Ŋuɛn miny tuiit puɔ̱nydɛ. Mëë jiɛɛn ɛ cu kɔn bul puɔ̱t kɔn diaal, thil ram mi kä lɔcdɛ tɛɛth kä Nuäär. Yɛlɛ nɛy tëëdɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ jiäk ɛ jɛ. Mäni ɛ ji̱ Bentiu dhaar cu lɔcdiɛn tɛɛth. Cäŋ ɛ dan, mëë ca wut ɛmɛ guic i̱ wa jɛ naath ɛmɔ jɛ. A wa jɛn i̱ ciɛ muuc. Kɛ na moc kɛ kuän. Thilɛ mi la lätdɛ kä naath, bi ni jɛn kɛ biɛtdɛ. Ca wä ca lo̱k kɛ ɣöö gat ɛmɛ ciɛ wut kuan. Ɛ wut malä jɛn ciɛ wut kuan. Liɛŋɛ jɛ gɔaa. Wut ɛmɛ ɛ wut malä ciɛ wut kuan. A wee kɔn go̱o̱r nɛɛni kuän. Mëë ci wut kuan ëë ci ben cua wut kuan wä nyɔk luuc jɔk ëë waŋ raan. Cua wä luɔc jɔk ɛ wa jɛn turukɛ nɛmɛ cua lor kɛ luɔr mi ka̱n mi lor raan ka̱n ɛmɛ lor kuäär dhaat kä Bentiu kä ka̱n ɛmɛ lor kuäär gua̱nh diaal. Cua lor kɛ luɔr in thilɛ luɔr mi te kui̱ mi ŋuɛn miny tuil. Ëë waŋ raan ɛ kɛ cäŋ däär nɛɛn kɔn. Mëë ca lor cuɔ wi̱cda yic, cuɔ wi̱cdan yic kɔn diaal ɛ ɣöö ŋuɛn dee lor nɔ, ɛ ŋuɛn ëëdan. Ëë mëë la̱ŋä ni Kuoth bɛ jiɛɛn ni nɛy. Kɛ ɣöö la̱ŋä ni Kuoth bɛ jiɛɛn ni nɛy ni. Gat ɛmɛ cɛ na, a thukɛ na kɛ Bentiu, däk kɛ Bentiu, a yiëë, a cɛ raan waŋ, cɛ ŋu lɛl. And then, mëë wa lor, lor ëë ca lor jɛ ka̱n ɛmɛ lor raan. Ɛ wa yi wut kuan luny jɔk. Okay? Ci wut kuan jɛ ben. Mi la näk naath. Ci ram mëë la naath a dak. Kä thil ram mi näkɛ, kä bitdɛ kɛ biɛtdɛ, bit wec. Moc ɛ wec kɛ mal. Duŋni ɣöö thilɛ kuän mi di̱i̱t mi jiäk kɛ jɛ. Ca lo̱k. Kɛ ɣöö biɛ kulɛ ŋa̱c Nuääri go̱o̱r kɛn i̱ lia̱a̱, thil, ci kɛn mal nhɔk. Mäni mi la kɔn te kɛɛw, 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 kɔn go̱o̱r kɔn i̱ lia̱a̱, thil mi dɔ̱diɛn go̱o̱r kɔn. Mi ci ŋuɛn benɛ. Canɛ ŋa̱cni kɔn diaal ɣöö bi rik bikɛ te thi̱n. Canɛ ŋa̱cni kɔn diaal ɣöö rik bikɛ te thi̱n kɛ Bentiu. Thil ram mi kui̱cɛ kä kɔn. Kɛ ɣöö kɔn ŋäc kɔn ŋak, kɛnɛ ŋak, kɛ ŋak, kɛ ŋak. Ram mi dee mi gɔaa la̱t, kɛ ram mi dee mi jiääk la̱t. Canɛ kɛ ŋa̱c kɛn diaal. Ɛn täämɛ, ɛ jɛ ŋuɛn ɛn ɛ ji̱ na ba̱rä. Jɛ ŋuɛn ëëdan. Ɛ jɛ ŋuɛn ëëdan, ëë kɔn na waŋ. Jɛn i̱ dholi mɔ bar. Ini thiec derɛ kɛ päl kɛ ɣöö kɛ dholi. Kɛ ɣöö gaat tiani kɔn, kɛ gaat tiani yäŋ a cäŋ tä ŋut i̱ bä di̱t kɛ päl, cikɛ dee näk. An ɛ di̱t kɛ guic ala ɣöö kui̱ kɛn i̱ ŋɔak. Di̱t lath kiɛɛr i̱ jiök wuɔc rɔ, ŋɔacɛ jɛ. Mi cia käp ɣä. Bar rɔ kɛ thuɔr bi yɛli, ba̱nyɛ kɛ piny. Cuarɛ kɛ duec mac. Min jɛn di lar ɣöö puɔ̱nyni ɛ gök cia käp ɣä, bar rɔ kɛ thuɔr bi yɛli, ba̱nyɛ kɛ piny. Kɛ kulɔ rɔ ala thɔŋ. Mal mi gɔaa, mal mi gɔaa, Makuei Bol, welcome. Deri kä jiö, cuarɛ kɛ bär. Mi cia puɔ̱ny go̱o̱k kɛ käp. Nööŋɛ ni yɛ kɛ pɛth, palɛ kɛ ɛn thɔŋɔ. Ɛ kä kulɔ rɔ ala ŋuami, cuarɛ kɛ yɔn mac. A jɛ nɛ dee ŋuɛn ɛ lat. Kɛ yɔ ko̱r mi di̱i̱t mi te ni dee kɛ lup, rup, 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 bikɛ, kɛ kui̱ kä ɣöödi, kɛ kui̱ kä ɣöö, wa, Ɛŋu naŋ kɛ göök damɔ? Ɛŋu naŋ kɛ göök damɔ? Ɛ jɛn ni dua̱a̱c kɛ mac kɛ jɛ ciɛ jɛn. Ŋuɛ̈t Meny Tuil canɛ ŋa̱c kɔn diɛ. Ɣöö ciɛ gua̱n malä. Ciɛ gua̱n malä ni mëë cɛ luny jɔk a cɛ luny kä Bentiu, canɛ jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ɛn Bentiu. Ram mi jɛn te wi̱cdɛ ri̱i̱r ri̱i̱r bɛ nyuɔ̱thɛ ŋäc kɔn ni gɔaa mi te wi̱cdu cuŋä kä Bentiu. Cɛ ram mi te wi̱cdɛ cuŋä go̱r. Ɛn Ŋuɛ̈t Meny Tuil. Go̱r a bi dɔ̱ yieth go̱r ni ji̱ yieth kä Bentiu mi ci wi̱c duac kɛ yieth kä Bentiu bɛ ji̱ duac mac kiɛ bɛ ji̱ näk. A jɛn te kecɛ. Ɛn gök puɔ̱nydɛ dhar yɛl rɔ mɔ kɛ naar ŋuan. Ɛ jɛn ɛ kɔn näk ji̱th ɛn ɛmɔ kɛ riɛt ɛ ŋa̱c. Ji̱th ɛmɛ nak ɛ jɛ ŋu ciɛ wä ci naar wä duɔl kɔɔrɛ wa jɛn ɛ tɛ̈ cɔal ɛ jɛ kuäär. Ciɛ jɛn ɛ nak ɛ ji̱th ɛ. A kui̱c ɛmɔ. Mɛ ci gat ɛmɔ rɔ wä jiäk ɛ cɔl ɛ a luacdɛ lɛ wä liŋ ɛ cɛ rɔ lɛ mɔ kɛ ti latdɛ. Ca la problem ca wä go̱o̱rɛ jɛ nööŋ jɛ. Ca naŋ ɛ täämɛ ca yiɛn tiɛ jɛn. Nɔmɔ ɛ Ŋuɛ̈t Meny Tuil. Cuarɛ ga̱a̱c kɛ Ŋuɛ̈t Meny Tuil kä cuarɛ Ŋuɛ̈t Meny Tuil bɛl. Ŋuɛ̈t Meny Tuil nööŋ jɛ kɛ tit nööŋ jɛ kɛ ɣöö ɛ gat mi la na ja na̱kɛ la näkɛ na kiɛ bi na rɔ näk. Ɛ latdɛ nɔmɔ. Mëë danɛ ci Bentiu bä biɛt. Mëë ci Bentiu bä biɛt ɛ cɛ biɛt ɛ cɛ biɛt ɛ la wuc mi gɔaa mi thilɛ ram mi gak kɛnɛ ram mɔ cu nɛ diaal ji̱ malä ti gɔw. Cua lo̱k. Kɛ kumɛ dee kä Jubɛ cɛ nɛy lät ni mal cɛ kɛ go̱o̱rä liɛŋɛ ni gɔaa. Kɛ duŋ nhɔk gua̱n malä. Duŋ nhɔk ji̱ malä cɛ Riek Machar dee wä yɛn. Liɛŋɛ ni gɔaa yɛn ni la te kɛɛw kɛɛw ti. Puɔ̱nydɛ kumɛ da̱a̱n la kumɛ Kiir ɛmɔ kɛnɛ Riek Machar kɛ kumɛ diɛn kɛɛl president kɛnɛ vice president. Kumɛ diɛn da̱a̱n cɛ mal cɛ yɛ nhɔk. Ram mi la ni mal cɛ yɛ nhɔk go̱o̱r ram mi lɛ ni mi jiääk. Ɛ jɛn kulɛ tekɛ ŋuɛ̈ni ɔ. Duŋ go̱o̱r ji̱ malä ni ɛ Riek thia dee rɛ yiɛn in kɛ ɣöö Riek gua̱n malä, Riek la nhɔkɛ ni mal. Duŋ ɛ kum mi nhɔk mal dee cu nhɔk ni Riek Machar kɛ ɣöö Riek Machar la nhɔkɛ ni mal. Malä cä yɛ ner. Ɛ ɣöö kum mi ci mal nhɔk, kum mi nhɔk ni ko̱r, nhɔkɛ ni ram mi näk naath, nhɔkɛ ram mi cäk naath ɛ jiäk. Can ki̱dɛ ɛ jɛn ɛ nööŋ kɛ ŋuɛn ni kɛ jɛ ŋuɛn kɛ ɣöö ŋuɛn cɛ ŋa̱r. Ŋuɛn cɛ ŋa̱r. Cɛ ŋa̱r go̱o̱ri ni lia̱a̱ bɛ ka̱m ji̱. Go̱o̱ri ni kuän kämɛ yɛ ji̱ kärɛ wä la kämɛ na kuän kɛnɛ lia̱a̱ kɛ na rɛw kɛn ni la kämɛ na thɛmɛ rɔ riɛn. Kuän luäŋä jɛ käm na kɛnɛ lia̱a̱ kɛ bi mi̱i̱th kä bɛ yi̱ näk. Ɛ can ji̱n yɛn ɛ tëë kɔn tëë cu yɛn ɛ lor kɛ thääk ti luaal. Thääk ti luaal, ɣɔ̱k ti luaal cua kɛ näk. Mɛ ca yɛ thiec yɛ ŋu näk yɛn ɣɔ̱k ti luaal. Yɛn ji̱ Bentiu wec gua̱a̱r ci yɛn wä i̱ kɔn i̱ ɛ luaal ëë ci nɛn mëë ci jiɛɛn kɛ ɣöö i̱ kɛn i̱ ci kɛn i̱ kɛ lo̱ li̱w kɛ buɔth tëëdɛ wur mi cua lɛ Riek Bim. Ɣɔ̱k ti luaal ɛ tɔ̱ luaal ëë ci nɛn lɔ nɛn. Mëë luaal ëë ci nɛn lɔ nɛn mëë ci jiɛɛn a jɛn näk nɛ a jɛn näk nɛ ɣɔ̱k ti luaal. Kɛ kɛn yɛn a guic. Cɔal yɛ wut kuan i̱ ci kuäär kuan ben, i̱ ci kuäär kuan ben, ci kuäär kuan ben. Kuäär kuan. Päl kɛn lia̱a̱. Te kɛn lia̱a̱ mat thi̱n kuäär kuan kɛnɛ lia̱a̱. Te kɛn a mat thi̱n inɔ lat kɛn i̱ ɣöö kuäär kuan i̱ ci kuäär kuan ben. Te kɛn kuäär kuan kɛnɛ lia̱a̱ rɛw kɛɛl te kɛn a mat thi̱n. Nɔmɔ ɛ Ŋuɛn Meny Tuil. Cuarɛ jɛ bɛl ciën dee ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ tëë ŋuɛn mi ci na bar. Pay kɔn ŋuɛn ŋa̱c ɛ walɛ. Ciɛ nɛ waŋ raan duëël ɛ cäŋ dee rɔ bo̱o̱ri. Ma dee kɔn kulɛ bä waŋ walɛ. Ɛ ŋuɛn ni cɛ dho̱l ɛ bar kɛnɛ ŋu. Ŋuɛn la bärɛ ni na cɛ na dhɔ waŋ ɛ. Ni ɛn gök ɛ bä yi kän ni jɛ ni cɛ dee lath ɛ duëël ɛ ca waŋ derɛ lath ni derɛ waŋ. Ci dualɛ jɛ. Ci dualɛ jɛ ni ɛ wecɛ raan kɔn waŋ derɛ yuɔr ɛ duëël ɛ dan. Kɛ ŋuɛn jɛn. Ɛ dhol wallahi dhol saaf. Mal mɛ dit malɛ. Malɛ rot ɛ nyarɛ, welcome. Mal mɛ dit cu diɛɛr bol cɛ yɛn hɛl yɛn ɛ diaal ɛ tɔ. Ŋuɛn cɛ ŋar. Ni ɛ nyɛn ɛ ɣöö cɛ raan kɔn yuɔr ma ciɛ cɛ yuɔr luaar ɛ wee dan ŋun dee ŋdut. Ŋun dee ŋdut cɛ yuɔr. Ɛ mac ɛ luaak ëë ca cua̱th ɛ rɛy yuɔr rɛydɛ. Cɛ wul kään ɛ ca wä la̱th ɛ rɛy thuɔ̱r biɛ. Ɛ päth a bä raan waŋ la waŋ ɛn a cɛ na kɔn waŋ. Ɛm ni ɛ ŋundɛ ɛn dun ciɛ cɛ yuɔr mac ɛn i̱ dual jɛn. Kuec raan kɔn waŋ. Nɔmɔ ŋuɛn mɛn tuil cien kan surprise. Ɛn kan surprise kɛ ɣöö i̱ ŋuɛn i̱ ŋu cɛ na duany mac ɔ cɛ na näk kan surprise gar gua̱a̱r kɛ ɣöö ɛn ŋa̱c jɛ nɔmɔ. Ɛ duun mi la lätdɛ. La lätdɛ jɛ. Kä yɛn ji̱ Bentiu gar ba yɛ bɛl gar wec gua̱a̱r ba yɛ bɛl. Ciɛ yɛn ɛn dee yɛ bɛl. Raw wee di̱i̱t ɛ läth yɛn ɛ i̱ ci ŋuɛn luny jɔk. Kunɛ yɛ lɛ thiec yɛ ŋu mi räw yɛn ɛ tɛmɛ ciɛ ɣän cä bidio lat ɛ ni cä yɛ thiec yɛn ji̱ Bentiu mi räw yɛn ɛ tɛmɛ leŋu. Ciɛ ŋuɛn ɛ paran waŋ nu ɛ kä ŋu yɛn ɛ räw. Karɛ a ram mi muc na kɛ kuän kä näk ɛ naath kɛnɛ ram mi muc na kɛ kuän ci na muc kɛ kuän kä tiɔk kɛ mal garɛ gɔaa ni ram mi mith. Riek wi̱i̱m ɛn ɛ yɛ wec moc kɛ mal. Cäŋɛ ni ram mi wak, cäŋɛ ram mi tëëdi, cäŋɛ ram mi thiam, cäŋɛ ram mi tëëdi ci Riek wi̱i̱m a lat. Wec cɛ kɔ̱c. Ma ci wun mi a waak cɛ na nɔŋ kuän. Ma ci Riek Bim jiɛɛn ɔ kɛ wec a ca gɔany ɛ wun mi ca na lät ikä. A dɔ̱ŋ ŋuɛn yɛ ben ɛ yɛl a wiɛ ka̱ri nuɔ̱ɔ̱ri dun wun thuɔ̱k. Ŋuɛn wen duëël wä waŋkɛ waŋni kɛ kɛn diaal bikɛ thiɛ kɛɛl kɛ wä ji̱n pa̱a̱r kɛn i̱ nɛɛkɛ ci kɛn buɔl puɔt waŋkɛ mi luäŋɛ kɛ kɛ waŋ waŋkɛ bikɛ thiɛ kɛɛl. Ku mëë rɛw kɛnɛ mëë ca̱ŋ ëëdan bi kɛn buɔl dee di̱t ëë kɔn puɔt kɛ ŋuɛn mi lɛ naath waŋ kä la näk naath. Kɛn ji̱ Bentiu. Dee kɛ bɛ wi̱i̱ a wal dee raan thok dee lɛp a wal a kɛ yɛn ji̱ Bentiu nu ka. Ɛŋu ɛ luɔr yɛn ɛ luɔr ɛ di̱i̱t ɛ danɛ luɔr mi cäŋ ɛ ni ɛ wec muɔ̱ɔ̱n yɛ ga̱a̱c dhaat wec muɔ̱ɔ̱n yɛ ga̱a̱c kɛɛliw. Wec muɔ̱ɔ̱n yɛ ga̱a̱c kɛ luɔr ɛ luɔr kɛ ŋuɛn. Ɛ walɛ dee yɛn bɛ wä nɛn ɛ ti ŋuɛn mi nyin a näk kä ŋäc yɛn ɛn ɛ naath ɛ näk. Mi la gaŋ a jiöŋ ni ciaŋ jiöŋ mi la gaŋ a jɛ kɛ ɣöö ca wä duëël ci ɣöö lɛ ŋuan wa kuan wa cam ɛn. Mi ŋäc kɛ yɛn i̱ ciaŋ jiöŋ mi ciɛ pal wä duëël lu bɛ ŋuan wa ya̱r ciɛ ni la wa guɛy jiöŋ ɛmɔ. Guɛy jiöŋ ɛmɔ a gaarɛ ti tiɛt jiöŋ ɛmɔ jiöŋ la tiɛt kɛ ni yɛ dhawal kɛ ɣöö ŋäc kɛ jɛ ɛn taam bɛ derɛ duɔr gɔp kiɛ derɛ cam. Ŋa̱ckɛ ci kɔn ŋuɛn min tin ŋa̱c ɛ gɔaa kä cu kɔn cu na bä ra̱a̱w cu na bä buut kɛ ra̱a̱w köök ni ji̱ kɛ tak i̱ ci kuäär luny jɔk. Walɛ dee yɛn mɛ wanɛ ni ci ŋuɛn na bar. Ɛ nieu ɣöö dee raan näk ɛ ŋuɛn min tin ciɛ nieu kä jɛ ɛ bɛr ɛ easy dee raan näk. Ciɛ ji̱n ŋuɛn mi ci la̱t ɛ gat ma jiääk ci rɔ nyɔk. Ci rɔ nyɔk. Ɛ dee mi ci lɛ wä ba̱r ɛ dho̱li ti tiani. Ci lɛ wä ba̱r ɛ gaat ti tiani. Nɔmɔ ɛ duer kä ji̱. A cu rɔɔdu ŋi̱i̱c kɛ mi ciɛ nɔmɔ. Nɔmɔ jiäkä kä ji̱ ɛ ɣöö la lia̱a̱ la tëë tëë dee du nɔmɔ. Ji̱n kuääru ciɛ kuäär mi gɔaa. Cäŋ ni mɔ nhɔk kɛn ni kɛn ji̱ Bentiu bɛ ŋɔ̱a̱ŋ ba i̱ lo̱o̱k kɛn. Ko̱mi la näk nikɛ wärɛ ciɛ mi gɔaa. Ciɛ mi gɔaa mɛ la lätdi ɔ. Ɛ ruac ɛmɔ, cä ji̱ kɔn dɛm kɛ mi ci la̱t yɛn ɛ lath kɛɛriku. Ɛ ɣöö ci dho̱li ci kɛ wä bar. Dho̱li cä guic kɛ dho̱li ji̱ dɔaar bä. Cikɛ dee bar. Kɛn thilɛ kɛ mäc. Kɛn thilɛ kɛ mäc. An ɛ dee lɛl ikɛ dee yɛn guk ram ɛ cia käp dee yɛn naŋ ni jɛ bäth. Dee yɛn wä thuɔr biɛlkun dee yɛn wä. Cia kɛ dee duac mac. Nɔmɔ a duer kä yɛ ca yɛ kɔn dɛm. Kɛ ɣöö ciɛ mi gɔaa mi dee yɛn a lat. Whether kɛ ji̱ duaar wala cikɛ ji̱ duaar. Cia dholi ti tiani, cia kɛ dee duany mac kɛ duany mac jɛ dan. Nɔmɔ jiäkä. Nɔmɔ ɛ kui̱ ŋuɛn miny tui̱i̱r. Bä ku ben kä guk. A kua ben kä guk. A kua ben kä Ŋundɛŋ. Guk Ŋundɛŋ. Guk Ŋundɛŋ ɣalɛ Taban. Taban Pɔl. Min Murun Pɔl ma jɛ dee lɛ te thin. Dee da Taban Galuak, Taban Col, Taban Ŋadi, Taban Gari. Ŋukä. A jɛ ɛn. Thilɛ Pɔl ma dee wä te thin kä guk Ŋundɛŋ. Guk Ŋundɛŋ. Ɣän tëë mi ciek gee kä go̱o̱k Ŋundɛŋ ni la kɛ ɣöö na tɛ̈rɛ ram a bä bɛ wee Ŋundɛŋ, bi ram a ben bɛ wee Ŋundɛŋ, bi mɛ rɔ nyɔk a ben bɛ wee Ŋundɛŋ. Mëë dan yɛ tuɔɔk ni wun nyaŋ kek. Wun nyaŋ gat kek. Mëë wun nyaŋ ben, wun nyaŋ yɛ kathara di ŋuan yɛ wä la̱t. Cuɔ kɛ la̱t alɔŋ wun nyaŋ gat kek. Ci Ga̱a̱c Manyuɔ̱ɔ̱n cɛ rɔ nyɔk ɛ ben. Mɛ ci Ga̱a̱c Manyuɔ̱ɔ̱n ben ɛ wä cuɔ ti rɔ lot ti bal bal bɛ la̱t. Mɛ ci mi cual i̱ Dak Kueth cɛ lɛ ben bä. I̱ jɛ ni ɛ Gök Dɛɛŋ bä. Dak Kueth. Cɛ ŋuɔ̱t bä thöm inɛɛn kɛ. Jɛ ni Gök Dɛɛŋ. Cɛ ŋuaŋ ɛ tɛn cɛ ɣöö ni rɛy ja̱a̱ni kɛ dɛŋ dɛ kɛɛl walɛ jɛn dɛŋ ci ku wä jiɛɛn ɛ walɛ ŋu ma maruf. Nɔmɔ ɛ Dak Kueth. Lɛ mɔ rɔɔdɛ a jiɛc bɛ wee ɛ Ŋundɛŋ. Bi mɔ rɔ jiɛc bɛ wee ɛ Ŋundɛŋ. Ŋot ɛ bä thäm mi thilɛ mi nɛɛn kɛ kui̱ Ŋundɛŋ ca lar. Lɛ mɔ bä rɔ bä nɔ ben kɛ duun ɛmɛ ca ŋäc bɛ wee Ŋundɛŋ. Ala ɣöö ram ɛ ki kään ɛ kään wee dɛŋ Ŋundɛŋ ɛ nɛmɛ. Ɛ wut mi cual i̱ Makuac Tut. Makuac Tut ɛ jɛn ken rɔɔdɛ moc kɛ riɛk ɛmɔ. Ken rɔɔdɛ moc kɛ riɛk ɛmɔ, ɛ kuoth Ŋundɛŋ ɛnɛmɔ. Cɛ rɔɔdɛ moc kuoth ɛ mi ruac kɛ thok jäpɛ ni dhaat. Ruac ɛ thok mi ca liŋ. Ɛ kuoth Ŋundɛŋ ɛ la bä. Bɛ go̱rä ko̱ri. Ɛ kuoth Ŋundɛŋ mi tëëdi. Ko Taban, Taban la gök, Taban. Language ɛ latdɛ ɛ language mi jiääk, ciɛ language gök. Gök kɔn ŋu la kɛn bänɛ lat ni ko̱ri mɔ. Mi ji̱n gök. Lat ni ti kɔn in ci Kuoth kɛ jäkä ji̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p naan in dee liŋ kɛ ji̱n ci bi ban rɔ kä siasa. Puɔ̱nydɛ ɛn ɛ gök Taban, ɛŋu cia nɛn ɛ ɣän cä observation ni ŋuan cä kɛ naŋ. Kɛ kɔn ji̱ media tin nɛ ɛ guic. Yɔm mi guic i̱ duɔ̱ɔ̱r, bikɛ guic kɛn tin diaal in. Tin dee riɛk nööŋ. Kɛ kɔn cär mi nɛ lään. La guic nɛ tin dee riɛk nööŋ ɛ leŋu. Kä nɔmɔ. Tin nöŋ Taban riɛk. Kɛn tin, kä latdɛ yɛ. Tin ba wä käp kɛ kɛ. Taban, a la logodɛ. Logodɛ, la logodɛ. Min te nhial ni cɛ lath la duundɛ. Ɛ tɛny dhur go̱o̱n. Logodɛ, ɛ te nhial ɛ tɛny dhur go̱o̱n. Mänɛ diɛn. Cɛ wä bi na nyieny. Kɛ pay wäl ɛ bi. Mɛ wä thuɔ̱k ni kɛ pay ŋuan. Jɛn cɛ ruac latdɛ ni Riɛk Macar. Latdɛ tɔ̱ mi ji̱n gök. Ɛ ji̱n, ɛ jɛn dɛŋ ci benä. Ɛ jɛn dɛŋ ci benä. Mi jɛn dɛŋ ci benä dɛŋ ɛ Kuoth nɛɛni diaal. Derɛ go̱o̱ri mi dee wi̱c moc kɛ mal. Mi dee wi̱c kɛɛliw derɛ moc kɛ mal. Ɛn dɛŋ puɔ̱nydɛ mi jɛn dɛŋ te cual, cualɛ Jehova kɛ thok Ɣɛbru, cualɛ dɛŋ kɛ thok nath. Mëë jɛ nɛŋ ci ben ɔ derɛ go̱o̱r mal. Derɛ go̱o̱r mi dee na naŋ kä ti gɔy. Ga̱ny ma nyuɔ̱n ɛ wut Gawär. Jɛn puɔ̱nydɛ cɛ wä lan siasa. Liɛŋɛ ben ka̱p kɛ Taban, Prophet Taban. Mi ka̱p kɛ jɛ cɛ wä lan siasa. Ko ɛn kua guic ni video, kɛ my observation, kɔn kɛ kɔn ji̱ media. La nɛ min dee riɛk nööŋ, kɛn min ci riɛk dee nööŋ ŋäc nɛykɛ. Jɛn duŋ cɛ lɛl rɔɔdɛ la ɣöö gök mi lätdɛ ni na ɣöö yɛn bia tëk kɛ gɔaa, Kuoth bɛ cɛ dee nɛmɛ, kɛ ŋu, kɛ ŋu, kɛ ŋu, wa mɛ kidɛ kɛdɛ Kuoth cɛ lar, ɛ jɛn i̱ yɛn kɛ, thil ram mi derɛ guiir. Cu lɔ go̱o̱dɛ cuɛ kulɛ wa̱a̱ tɛɛny dhur gön. Kɛ ŋäcɛ tɛɛny dhur gön. Tëëkɛ tɛr kɛ naath. Ɛ nɛy ti kumɛ, la kumɛ tëë thi̱n, wi̱cɛ tëë thi̱n, lo̱k ɛ tɛɛny dhur gön thi̱n. Gat tɛɛny dhur gön ɛmɛ lo̱k ɛ jɛ thi̱n. Lo̱k ɛ jɛ ɛ wut ɛ mi̱i̱ mɛ la kuɔɔr wecɛ. Mi la ŋuɛn meny tui̱. Thank you. Wanɛ mɔ, ala Prophet Taban, jɛn jɛ wä la ni siasa. Kɛ mi cä guic, kä ruacɛ dan ɛ thiec kɛ jɛ, ɛmäni ruacɛ latdɛ, ɛmäni ti kɔn tëë latdɛ, cɛ wä kä siasa. Mal mi gɔaa mal a cä yɛ ner. Ala ɣöö ti jɛ tëë latdɛ ni tin te rɛy wecni wä ni ji̱n thia̱a̱ ɣän kun a la ri̱i̱r. A ja̱n ki̱dɛ jɛn kä jɛn ɛ gök dɛɛŋ. Ka̱n derɛ lat ni nyin ti la gök ka lat. Jɛn bä, puɔ̱nydɛ, a dhol mi tɔt. Mi dee diɛn, kɛn göökɛ ti la bä kä nuɔ̱ɔ̱ri ti garɛ ŋu mi can ni jek thi̱n. Mi dee kɔr kulɛ thiec ɛn walɛ ɣöö göök kɔn ɛ ti cikɛ ben kɛ ben mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ lɛ ma bä bɛ wä duc piny bi ma ben bɛ wä ɛ dɛŋ bɛ wä bi ma ben bɛ wä ɛ dɛŋ bi ma ben bɛ wä ɛ dɛŋ bi ma ben bɛ wä ɛ dɛŋ. Ɛmɛni ci ca wee lut. Bi ma ben ba guic bɛ jiɛ bɛ ben bɛ kap gua̱a̱th tɔɔl bɛ wee lut. Ɛŋu mi canɛ ni jek thi̱n? Ɛŋu mi canɛ luɔ̱k kɔn ɛ kɛn? Thilɛ duɔ̱ɔ̱r ɛŋu mi tɔt. Thilɛ mi cä ni nɛn. Thilɛ mi cä ni nɛn. Mëë dan ciek yɔal i̱ Nyɛlaŋ. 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 Cɛ na naŋ rɛ jäpä. Ni ɣän wut ɛmɛ ɣöö ɣän lak ɣöö nhɔk Kuoth ɔ. Cä jiɛɛn kä Katum, cä wä ni kɛ Adith, cä rɔ wä, cä wä ja̱l kɛ pɛth, i̱ bä bä nu mut ɛmɔ mut ka̱a̱riɛk. Mut ka̱a̱riɛk, dɔ̱ŋ ram mi ci, mi te thi̱n mut ka̱a̱riɛk mëëdan. Bɛ ŋa̱c ɛ mut ka̱a̱riɛk ɛmɔ. Ba bä leny kɛ ni rɛw. Ba rup rup ni ɛ thɔŋ ɛ wa ba, jɛn i̱ ɣɔk diaal ba wä nööni kɛ, ɛ Nyɛlaŋ. Cua na wä thuk kɛ thuɔ̱k in jiääk in jiääk ɛn cä bä lä mëë cä cu na bä jek cikɛ wä cua bä yiath duel wal cua lɛ bä lä duel wal. Kä nɛy ti na mëë kukɛ lɛ wä luny jɔk kunɛ kɛ lɛ ben tui̱t duel wal. Kiɛ riɛk ni ɛn cä wä kä mɛ ɛ lak kɛ gɔaa ni ka̱n kɛ cop kɛ nɛy ti. Cä wä kä mɛ gɔaa ni ka̱n kɛ cop gɔaa ni ca leny kɛ. Kɛ ɣöö ben ɛ bä kɛ kä na diaal cikɛ duɔth ci na diaal wä duɔth. Na diaal cikɛ wä duɔth mäni gaat ti bänyä kɛ Adith tëë ci ben kɛ nhiam. Gaat ti bänyä kɛ Adith cikɛ ben wä ram rɔ nöŋ ɣɔk. Kän kɛ luny jɔk ɛ nyimaar jakä Gambɛlɛ. Jakä Gambɛlɛ. Ci gua̱n dhɔaarɛ cɛ wä. Ni ɛmɛ cä cop ɛn ɛ jakä jiök, dämaar kä, ɛmɛ ci kulɛ jäny ɛ di rɔ wä nöŋ ɣɔk. Ɣɔk ti ŋuan ɛ wa nööŋ ti cä jiök kä ci kän bi ba lɛ bä moc ɛ gua̱n dhɔaarɛ mɛ ca leny. Cä jiök kä mɛ jɛ gua̱n dhɔaar wä, ɛn i̱ bä la bä moc kä ci gat ma lɛn cɛ wä. Kä ci gat i̱ diaal cikɛ wä. Ɛn gat ma lɛn ɛmɔ jɛn ɛ naŋä, ca naŋ ni kä ŋa̱t i̱, ca naŋ. Ca naŋ ni kä Turalei. Kɛ ɣän banä kä Katum. Cuɔ bä naŋ kä Nathɛr kɛ macdɛ mi ji̱i̱m, cuɔ naŋ ni kä Turalei ni kä Jɔkɔw. Mäni mëë cä cop, cuɔ rɔ kulɛ wä ri̱t. Cuɔ kulɛ män wä mut ɛmɔ, mut ɛmɔ cɛ wä duɔth thi̱n, cɛ wä li̱w. Mɛni dee rɔ kulɛ wä ri̱t Adith dee ben ben kanɛ mɛ nyɔk jek, ca mɛ jek cɛ wä, kä cua ci wä jek, la ram mi ci yiëëdɛ jɛ. Yes, ɛ jɛ 97, ɛ jɛ 97. Early 97. Kɛ jiɔm. Mut karia. Nɛn ci nyimaarä jiö ba ji̱ lɛ bä moc kɛ ɣɔk. Jakä Gambɛlɛ dɔ̱ŋ derɛ liŋ derɛ ruac mɔ kui̱ nɛ lat kɛ run di ci wä lɔŋ kɛ 97 lat nɛ kɛ wä ca leny. Kä dämaar mɛ ci kulɛ ben ca leny. Ɛ? Ni ji̱n ci rɔ dee wä ni ɣɔk ɔ tɛmɛ. Cä jiök kä a wakä ca wä wa cikɛ bi cop na cikɛ wä kɛ ni̱n na rɛw ni diɔ̱ɔ̱k yɛn a walɛ. Ɛ bäkɛ guɔ̱ɔ̱r ca wä ɛ cikɛ bi cop. Ba ilɛ wä näk ɛ jɛ wä dup kärɔadu. Okay. Cua yia duel wal, cua wä lɛ duel wal. Then ben yɛn cuk nɛ kɛ kunɛ lɛ luäŋ ni kɛ luäŋ in jiääk la tɛmɛ ni ji̱ dan kɛ riɛm kɛ ram tëë dikɛ mi ci tëë dikɛ. Cä wä a lɔ. Kä kɛn ɣɔk tëë kɔn ni gar. Cä wä ɣɔk tëë wa ba ni ɣɔk kani. Ca wä ɛ. Wi̱i̱ lar ɣɔk mi ci tuɔɔk kiɛ nɛni. Nyalaŋ wa, nyalaŋ ku la gök ɛ jiök na bi na wä. I̱ bi na wä ɣɔk diaal wä pɛc. Wuɔ̱ɔ̱r ëë cuɔ̱ɔ̱ŋ wa ŋuin tiɛɛkɛ kabaŋ ni ti bo̱o̱r. Ɛ nyalaŋ wa leny ni wuni kɛ wuɔ̱ɔ̱r. Kuɔn wuɔ̱ɔ̱r ni mɔ la ka mɛ̈t kɛ ɛ göök ɔ. Cuɔ na wä thuk ɛ nɔmɔ kä karia. Ŋa̱ckɛ jɛ gat ɛ cɔal i̱ Lualɛ. Pieri bi ti ŋäcɛ jɛ 97. Mut in jiääk cɛ na thuk. Ɛ nyɛ laŋ ɛnɔ. Ram mi ken ɛmɛ liŋ ɛnɔ mɔ. Okay, tɔtɔ kɛn di ŋäc nɛɛkɛ ni wen kɔn nɛy ti ti. Ɛn täämɛ göök ɛ ti. Wuni ba kɔn tɛŋ ɛ kɛn kɛ kac. Mëë dan yi wun nyaŋ na kɔn yi wun ɛnɛ i̱ wa Gambɛlɛ käp i̱ wun ti bɔ gari wä naan kä Gambɛlɛ gari cuɔ na gari wuni nuɔri. A liŋ kɔn a gök a lɔŋ nɛnɛ liŋ kɔn mi lip ci kɔn wi̱i̱ a li Kuoth liŋ ba kɔn lath a ya ci Kuoth ben i̱. I̱ ci dɛŋ ben i̱ ca wee ŋun dɛŋ. Ni ɛn ɛmɛ thar kä jɛ mɔ wa gök bɛ wi̱c bia wee i̱ thuɔk. Kɛ thar kä jɛ dɔ̱ŋ ben i̱ gök bä dhaat ma maruf kɛ wɛn go̱o̱k nuɔ̱ɔ̱rä mi la ben i̱ jɛ. Kɛ gua̱n dɔ̱ŋ gua̱n dɔ̱maar ɛ gök kɔŋ tuɔl luaal. Dɔ̱ŋ dee go̱o̱k ri ben ɣä. Tarkɛ dee yɛ färä kä gök ci dɛŋ ji̱ ŋun dɛŋ ben kä ay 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 bia ni yɛn dia. Ɛ jɛ ɛn. Ɛ nɔmɔ kɔn wärä gaar go̱rä banɛ jɛ dil guec. Ɛ Prophet Taban cɛ duer cɛ lat. Cɛ duer cɛ lat. Jɛn ciɛ duer ɛ ɣöö dee raa gök ciɛ jɛn ɛ ruacɛ thi̱n. A duer kä ɣöö jɛn cɛ wä lan ɛ siasa. Cɛ wä lan ɛ siasa. Instead dee lan ɛ spiritual way, dee lan ɛ tin kɔn tin ci Kuoth kɛ jäkä jɛ, tin ci Kuoth kɛ la̱rɛ, tin ci Kuoth kɛ nɛn, kɛn dee rɛ lat. A nɔmɔ a jɛn a no̱o̱ŋ Prophet Taban Riɛk. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱rä la guɛc kɛ mi naan kɛ analysis. Mi kua̱c a analyze. A jɛn a no̱o̱ŋ Prophet Taban Riɛk. Kɛ ɣöö jɛn cɛ lɔ wä lɛl rɔ la raan a i̱ kɛn rɔ wä lɛl la guk. Kɛ kui̱c ɛmɔ, Prophet Taban, cɛ Cɛ ruac in derɛ lat. Cɛ bay, cɛ bay. Ko jɛn jɛ wä lat ni siasa. Kä lɔ go̱o̱dɛ, ala lɔ go̱o̱dɛ min ca la̱th nhial ɛ Tɛny Dhurgön. Tëë ti ŋuan ni ca lat bä, tëë ti kɔŋ ni ca lat. Nɔmɔ a jɛn an a guɛc ɛ ɣöö ka̱p kɛ Gök Taban. Nɔmɔ a jɛn an ɛn min bä pek thi̱n kɛ kui̱ Taban. Lakin min dɔ̱diɛn ɛ ɣöö kɔn Nuääri wuni ciɛ jɛn. Cuarɛ a liɛŋ ni ram mi ci wä hi̱i̱ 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 bia wä ci Kuoth ben. Nɔmɔ bɛ kɔn mɔ kɔn kathar mi ken yɛ nɛn te. Kathar mi lätdɛ kä kɔn ciɛ mi thiak. Göökɛ ti wun diɛlɛ kɛ guec. Diɛlɛ kɛ guec a gɔaa lapɛ ka diɛlɛ guec mi ci raan göök. Ni ɛn cäŋ wä ɛn a göök lapɛ lɛl a lɛ diɛl guec ɛmɛ. Göök in göök kä com. Ɛ wut mi cɔal i̱ Ŋundɛ Ɛmbo̱o̱ŋ kä rɔadɛ. Thilɛ göök dɔ̱diɛn. Ɛmɛni Gɛrɛŋ Mut bä, Gɛrɛŋ Mut mëë ruac kä kui̱ Mayɔm ɛmi bä. Ɛ ɣöö mëë kualɛ ŋa̱c ɛ ɣöö Gɛrɛŋ Mut jɛn ciɛ raan a ɣöö. Gɛrɛŋ, la Gɛrɛŋ Mut, la mëë cɔl yɛn ɛ Gatdɛɛŋ. Gatdɛɛŋ ɛ ruac Buli. Ɛn ɛ ti ɛ lat duŋni ɣöö mëë da̱a̱n ɛ päl kɛ jɛ. Ŋäc yɛn ɛ leŋ ɣöö. Ɛ ɣöö jɛn ruacɛ baaŋ. Duŋ ca ŋäc ɛ ni ruacɛ la raan a ɣöö ciɛ a käp. Ɛn Gɛrɛŋ Mut. Ram mi kui̱ ciötdɛ ɣalɛ Gɛrɛŋ. Malɛ jɛ yɛ ner yɛn ɛ pay bɛndi. Gɛrɛŋ Mut mëë päl kɛ jɛ tëë jɛ lat ca dee yiɛn kɛ ɣöö jɛn ruacɛ baaŋ, ruacɛ baaŋ thilɛ mi cɛ thiathɛ dee thilɛ gua̱c cɛ yiath thi̱n cɛ lat ni kam ja̱a̱ni kɛnɛ Nuääri, kam ja̱a̱ni kɛnɛ Nuääri kɛ community. Kä cɛ la̱r kɛ yɛn ɛ ɣɔar kɛ ni yɛ, ɣɔar kɛ yɛ kɛ ɣöö kuäär tëë dhɔrun nɔmɔ bä ciɛ riɛn mi dee raan yiɛn thi̱n. Yes, di raan jiɔ ji̱n mi la yak ɣä ɛ ɣöö ji̱n ɛ ɣöö dämuɔɔr ɛ kuäär nɔmɔ ciɛ duer. Ciɛ duer. Di raan jiɔ ji̱n mi la yak ɣä bä guur ɛ ɣöö kuäär. Di raan jiɔ mi la yak ɣä ɛ ɣöö dee kuäär dhɔrun nɔmɔ ciɛ duer. Ɛ riɛn mi gɔaa. Kä ɣöö jiökɛ bäny nɛ yɛ puɔ̱t bä mäni cäŋ kɛɛl bä. Jiökɛ ɛ kamdan ala ja̱a̱ŋ kɛnɛ Nuääri. Kɛnɛ thiath ɛ mathin ɣä. Kɛ kɛnɛ thiali kɛnɛ a ɣöö min däk ɣɔw ɛn la lo̱k ɛ ruac kɛk la lo̱k ɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n kɛnɛ wä cop thi̱n. Cɛ lar ɣöö yɛn Nuäär yɛn ja̱a̱ŋ. Cɛ tɛmɛ ciɛk ala community. Ruac ɛmɔ la lar ɛ jɛ yɛ wuni community ɛ göl. Kä siath ɛ göl. Mi ruac yɛ kä level community. Diri ti lat di lat. Kä dɔ̱ŋ thilɛ mi diri jek thi̱n. A jɛn ɛ danɛ ku gök prophet Gɛrɛŋ Mut. Mi cɔl yɛn ɛ Gatdɛɛŋ. Gɛrɛŋ Mut Turua Nyawɛɛ. A jɛn ɛ thilɛ mi jek jek kɛ jɛ. Kɛ ruacɛ kä la kam community Nuääri kɛnɛ community ja̱a̱ni. Ruacɛ kɛ community level. Lakin prophet Taban cɛ wä kä siasa. Prophet Taban cɛ wä kä siasa. Cɛ kac kä siasa mi cɛ dee kac thi̱n mi ɛ gök. Mi ɛ gök. Ɛ kui̱c ɛmɔ a jɛn ni lar ɣöö different te ni lar jɛ ŋu ɛ ka̱n Gatdɛɛŋ. La Gɛrɛŋ Mut ŋu ɛ ka̱n ɛ käp ma wi̱i̱ käp ni, ma wi̱i̱ käp ni Taban. Mi ruac Taban kɛnɛ ruac Gɛrɛŋ Mut mi ri kɛ wä guic. Gɛrɛŋ Mut lat ɛn kam Nuääri kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Gäkdɛ ni kam community Nuääri kɛnɛ Ja̱a̱ŋ ala community level. Kenɛ wä kä siasa, kenɛ wä kä kumɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ji̱n, please mi go̱o̱rɛ ɣöö ji̱n i̱ bi ruac. Lam ni a ŋäc ji̱ ti wä-nith. Ruac ɛmɔ bä jɛ nyɔk advice kɛ jɛ, yɛn nɛy diaal la ruac. Mi go̱o̱rɛ ruac, lam ni a ŋäc ji̱ gua̱a̱n ti thi̱n wä-nith kɛ nhiam. Kuɔ ruac du. Make sure cu bi cärä kɛ wut mi cualɛ Mak ba ŋot gɔk. Kɛ Mak ba ŋot ruacɛ kä Jubɛ. Nɔmɔ a duer mi di̱i̱t. Jubɛ naan ci raan dee ruac thi̱n. Bi ruac thi̱n inɛ ɣän ɛmɛ gaarɛ kanɛ ŋa̱c i̱ dee ruac kä Jubɛ naan kɛ ruac ɛmɛ. Yɛ yɔ̱ŋ ni ɛ wut mi ŋɛny ŋɛny. Ɣän ciɛ nɛ tok. Ɔ ni mi cä ku jiäkni jɛ ɣän ba yiɛn. Ni mi cä ku jiäkni jɛ ɣän bä wä kä thiec ji̱n dɔ̱ŋ jɛn dee kulɛ ruac jɛ kɛ ba yiɛn. Lakin mi ciɛn yiɛn go̱o̱r ciɛn kɛ dee lat ti lat dee ti ciɛn kɛ dee lat kä Jubɛ. Ɛn ɛ gua̱a̱m mi ŋäc yɛ ciɛ ji̱n safe. Gaarɛ Nuääri gua̱a̱m mi ŋäc yɛ ji̱n ciɛ ji̱n safe thi̱n. Cu la ruac kɛ ruaani ti ca kɛn. Kɔn ja ŋäc ji̱ ti wä-nith. Ɛ mi la cual i̱ ɛ la ɣöö kɔn ɛ la ciaŋ kä ɣöö ci kɔn gaak ɛ kɔn cɛ naŋ kä ɣöö bi la li̱w baaŋ ɛ thil buɔ̱m. Ɛ ɣöö canɛ ŋɛɛny i̱ canɛ gaak ɛ ji̱ ca naŋ ɛ kä ɣöö ji̱n bi li̱w guɔ̱ɔ̱m thil i̱ buɔ̱m thi̱n. La rɔɔdu la kɔn ɛ go̱o̱r buɔ̱m bi kulɛ gaak kiɛ bi duɔɔk kulɛ lat. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn duŋ bän ti ɛmɔ a jɛn ta̱a̱dɛ mɔ cä latdɛ. Yɛn wäri ni däk gua̱a̱n te kumɛ thi̱n. Gua̱a̱, yɛn mi ti thiek gua̱a̱ thiek kumɛ Kiɛɛr thi̱n. Please, cu rɔ dua̱a̱n naŋ rɛy mɛ cakɛli. Bini kɛ biɛtdu. Bini kɛ biɛtdu. Kɛ ŋäc yɛ ji̱n thil i̱ buɔ̱m, ŋäc yɛ ji̱n thil mi bi luäŋ. Cɛ rɛn kɛ dhol rɛy tianɛ kɔn kukɛ wur kɛ tetkiɛn kɛ dööl. Lotdɛ ni leŋ wä dhaat. Kui̱c ɛmɔ. Ji̱n mi ti gua̱a̱m mi ŋäc ji̱ ɣöö ciɛ safe, pili ŋuäni biɛtdu. Lam ni a biɛtdi. Ciɛ dhururɛ bi ruac, cu ruac. Tha̱a̱ŋ nath ruac kɛ tekɛ gua̱thni ti gɔw. Tha̱a̱ŋ nath ruac kɛ tekɛ gua̱thni ti safe. Tha̱a̱ŋ nath ruac kɛ tekɛ kä wi̱i̱di tekɛ freedom of speech. Wi̱i̱di nhɔakɛ ɣöö ruac na ɛŋɛ ni ɛ kuäär wec la la̱r jɛ mi jiɛɛk kä thil mi lɛɛlkɛ. Tha̱a̱ŋ nath ciɛ mɔ te nɛ ruac nɛ wi̱i̱ni ti cäŋɛ ni ɛ kuäär wec la la̱r kɛ jɛ ɣöö ci nɛmɛ lɛɛl ɛn ɛŋu kɛ ŋu ba la̱r yɛ di jiɛɛk thil mi lɛɛl. Kä Western world kɛɛliw. Lakin tha̱a̱ŋkun wi̱i̱ni ti thil ŋa̱t di cu rɔɔdu a naŋ rɛɛr rikä. Ŋuäni ɣöö lam ni a bitdi. Mi tëë mi lo̱ki bitni cäŋ a lɛli gua̱a̱m bum bum gua̱a̱m te buɔ̱m lɔ wä jek ji̱n bi lɛ wä ruac kiɛ bi mi lɛl lɛ wä lɛl. Ta̱a̱ mi tɔɔr ɛmɔ bitni. Kɛ ɣöö bi kulɛ te gua̱a̱m mi jiäk ɣöö bi rɔ kulɛ bi mi dɔ̱diɛn kulɛ lɛl. Mäni ɣöö ci mi go̱o̱ri bi yɛ lɛ wä lat. Ya nɔmɔ, jɛn naan in dee lat, kä riɛk ci tuɔɔk kä Bentiu, yɛn nɛy ti kɔn in ca moc kɛ bo̱o̱t, bi Kuoth bɛ yɛ moc kɛ wäl, ruɔ̱ɔ̱dɛ ni jɛ, ruɔ̱ɔ̱dɛ ni jɛ. Ŋuɛn meny tuiir, ɛ jɛn ta̱a̱dɛ nɔmɔ, ciɛ nieu, ɛn ɣöö derɛ raan dua̱ny mac, ciɛ nieu, derɛ ji̱ bär, derɛ ji̱ näk, ciɛ nieu. Tiɛtdɛ ni rɔɔdun, mi ti kä kɛmdan yɛ thil mi bum thi̱n, cɛ thil mi gaŋ yɛ thi̱n, kɛmdan. Mäni yɛn bä tiɛɛr lätkun thi̱n. Thil mɔ kia raan wä naŋ ni kä kɛmɔ. Duŋ kɛmdan tëëkɛ luɔt, ca raan dee lɛ wä naŋ thi̱n. Ɛn yɛn, ɛn gök bä ya luaat ɛ yu cuath. Ca rɔɔdɛ moc kɛ buɔrɔ mi tɔɔt inɛnɛ mi cɛ lɛl i̱ jɛ ni, yi Ŋundɛɛŋ. tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn kɔn in a jɛn duŋ Bentiɛw mɔ, a jɛn in da̱a̱n a go̱o̱r ɛ bä ruac thi̱n. Cien thilɛ ti kɔ̱kiɛni. Ala Ŋundɛŋ gar kenɛ ni ben. Ŋundɛŋ ŋot ɛ jɔ̱ɔ̱r. Ti kɔn cikɛ göök, cikɛ Ŋundɛŋ kɛ ti kɔ̱kiɛni dɔ̱diɛn, dɔ̱diɛn mɔ ɛ täämɛ ŋäc yɛn ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ ca pay jek. La go̱o̱r rɔɔdu duɔ̱ɔ̱r mi tɔɔt mi bi lat ɣöö ɣän göök. Ciɛ mi dan ɛn Taban mi cɛ lar ɛ göök cia wi̱i̱ nɛ diaal ben nhiamdɛ. Kä mi jɛn lat ɛn mi dɔ̱diɛn ɛ nɛ thil ram dee wä nhiamdɛ. Thilɛ Ŋundɛŋ mi ci ben ŋäc cäŋ ni wä tɔt. Thilɛ Ŋundɛŋ mi ci ben ni ɛ luaadɛ mi naan ɛ luaadɛ mi lätdɛ ni jɛ la jɛn dha̱a̱t la luaadɛ mi derɛ ɣɔk ɛ pek thi̱n kä ruaadɛ. Kɛnɛ ɣöö dɔ̱ŋ derɛ rɔl wulɛ jiɛ ɣɔk kä naath dee kulɛ moc. Ɛ mëë cɛ liŋ kä wun mi cuali Gatdɛŋ. Inɛ nɛ ɣän la ɣä muɔc kɛ ɣɔk ti ɛn thäŋ mi kuac ba nöŋä. Ɛ jɛn ɛ cɛ lɛ guic ɛ ɣöö mi wëë rɔɔdɛ wä jakä göök Ŋundɛŋ dɔ̱ŋ ba ja nöŋ kɛ ɣɔk. Jɛn ɛ lätdɛ luaak. I̱ luaak dɛŋ. Nɔmɔ garɛ cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ kä nɛ kɔn mɔ lɛ raan ɔ da̱a̱ mɔ kɛ go̱o̱ŋ mi thil. Can ki̱rɛ kuanɛ jɛ guic ɛn ɛmɔ jiääk ɛlɔ̱ŋ kä kɔn Nuääri ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Kɛ go̱o̱k ti la läni macakɛl i̱ bɛ wa näk ni na, la kɛn naŋ ni na li̱th. Kɛ go̱o̱k ti teti. Mɛ thilɛ göök ja̱a̱ni la nɛɛnɛ, göök ja̱a̱ni mɛ ka̱n kɛ mɛ nɛɛnɛ la ɣöö lɛ kɛnɛ wä ko̱o̱r kɛnɛ akɛ. Ɛ? Ya̱rɛ göök tɛt, kɛ göök ja̱a̱ni, kɛ göök 63 tribe. Ala göök 63 tribe. Kɛ kɔn 64 tribe. Göök 63 tribe. Cikɛ te wä ko̱o̱ri kɛn, cikɛ naath ɛ naŋ ko̱o̱ri dhɔrikiɛn. Göök Nuääri kɛ rɔɔdiɛn, ɛ kɛ la nhɔk ni wä bina wä ko̱o̱rä. Bi kɛn a naŋ ko̱o̱r mi thil mi kɛn a wä luäk thi̱n, ci kɛn a wä luäk ba na wä thuk ɛ näk, bi wä na wä jäŋ ni kathara, kɛ ŋuk te diaal ɛ tɔ, kɛn ɛ la tuɔɔk kä göök Nuääri. Ɛ göök ɛ tɔ kɛ göök kɛ puc gaarɛ. Ɛ tëë nɛ an lat kɛn i̱ ci Dɛŋ luny jɔk. Yɛ, wuni Dɛŋ kuɛnɛ ni ben. Cuarɛ wi̱dun bä kɛ ti kɔn. Dho̱l ni kɔn kɛ ti ci wi̱diɛn tekɛ ta̱a̱m rɔ̱diɛn. Dho̱l ni kɔn la raar rɔɔda wi̱da car kɛ wäär ɛ ɣöö ɛŋu bä lɛl. Kɛn pɛliɛn yɛ di̱t. Can ki̱dɛ, ɣän bä ku cuɔ̱ŋ ɛ gua̱a̱mɔ, kɛn ti kɔn ɛ go̱o̱r banɛ bɛ nyuak kɛɛl ɛ duŋ Bentiɛw mɔ, ɛ jɛn dan ɛ cä ruac thi̱n, ɛ walɛ, ɛ jɛn ɛ bä ruac thi̱n, thilɛ mi dɔ̱diɛn ɛ bä lat. La gök Taban ca yiɛn, ca luaadɛ cua̱th. Ca luaadɛ cua̱th cɛ waaŋ. Ŋuɛn bä ni dual jɛn cɛ dee yuɔr ɛ mac, cɛ dee yuɔr ɛ rɛy luaak dhɔt. Jɛn ni, ɛ wa gaŋ, ɛ wa cɛ na jiö yuɔr ɛ jɛ rɛy cua̱th kulɛ jiö nöök, kä ŋuɛn ni raan kɔn waŋ. Jɛn. Cuɔl ɛ dual. Ɛn jɛ ɛn kui̱c ɛmɔ wuni niɛk rɔɔdun. Mi te raan kut thiali inan. Thiali, ala thiali puɔ̱nydɛ. Ji̱ thiali, ɛ jɛn ciötdɛ la cɔal kɛ ni, mi kui̱ ciötdiɛn kal kɛ ji̱ thiali. Kän ji̱ thiali rɛ wuni cikɛ ŋa̱r. Kän ɛ ri kän yɛn ɛ wä nɛn. Kui̱c ɛmɔ, mi la diɛn ɛ bä nyɔk ɛ mat. Nyɔk bä nyɔk ɛ mat. Ca mäc, ca kɛ nööŋ, mäc, nɛy ti cikɛ mäc nööŋ, ɛ? Cikɛ, ca kɛ nööŋ mäc ɛ Russia. Nɔmɔ bä nyɔk ɛ mat thi̱n, ɛ ɣöö kɛn ca kɛ nööŋ mäc. Ɛ jɛn daanɔ bia ŋa̱c, ɛn ɣöö kɛn ci kɛn kuak jiäk. Mi ji̱ ram mi te gua̱a̱th te ko̱o̱ri thi̱n dɔ, ŋäcni jɛ ɣöö kɛn ci kɛn ca kɛ luäk ɛ Russia kɛ mäc. Nɔmɔ bia ŋa̱c ɛn ɣöö ci kɛn kuak ti niewni ci kɛn kɛ jiäk. Bia te maluma nɔmɔ, maluma nɔmɔ bɛ tekɛ yɛk, cia bi kui̱c ɣöö kɛn i̱ ci kɛn duɔ̱ɔ̱r jiäk, ci kɛ rɔ nuŋ kuak. Mëë dan ca kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci kɛn kuak dee nööŋ, ci kɛn mac dee kɔk. Lakin Russia ŋäc yɛnɛ, Russia tëë kä against America interest. Russia against America interest. Russia lɛ rɛ kɛ wi̱cdɛ. Ca luäŋ a luäk. Mi go̱o̱rɛ wä bi nyieth bi wäkɛ Russia bia mat te ruac ram bi lɛ liŋ. A jɛn ta̱a̱ naan ci ji̱ South Sudan a guic wä ca kɛ miɛɛt nɛy diaal cikɛ ji̱ rɔ riŋ, cikɛ riŋ kä Russia. Ɛn täämɛ cikɛ riŋ kä Russia tëë mi bi tuɔɔk bä. Liɛpɛ jɛ, liɛpɛ jɛ. Liɛpɛ jɛ bä. Ciɛ easy. Ɛn jɛ ɛnɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ. You know. A jɛn Russia kɛnɛ America cikɛ rɔ liŋ. A jɛn mi ci ram, mi ci yɛn ci wä kä Russia. Kalas ci gua̱n tɛɛr America. Ɛn täämɛ South Sudan ca gua̱n tɛɛr America. Kɛ ɣöö jɛn ci kɛn wä kä Russia. Bi Russia kɛ moc kɛ kuak ti buɔ̱m buɔ̱m, lakin bɛ America ti mi bɛ lɛl bä. Cuarɛ diɛɛr. Kɛ ɣöö raan Russia mi ci rɔɔdɛ lɛl, raan America wä kɛnɛ ri kɛnɛ.